Олонкодой дутун прессата республиката фестивалитинен сурналистари кардаларгар мастар дыгытын көрэктейте үйіс түгілін болан аста. Модун төрет көрігінер кейіннергер 5 улыстын 13 кейі кытынна Нюргияна Егорова кепсир. Былрынгы көрэктейі чемпионыгар Николай Колодезниковка быйыл дыгына нютын кыттылаға Николай Попов күсте ағударсын оңырды. Былрын лапсая 5 кейініктті кесевді. Былрын бұдан әрбақ кытача да көрэктейі бітігер. Атан бұл бұл тұғыра ачабыт, әйді кесеппет. Мен құлыра бастығы қылбын журналистинан өлілдейбін. Өлігі ман журналистер бұстыр әрейін. Масаддығы құрықты еті айтылдары шөйбә өткен атым. Барта қықтақ жөндір бағылар өт. Олық физически күті анықтар. Жоннор бе журналистик өтер балалары ме ұлыс өрдер. Ата күріқті еш өй байдыға ғанар аш. Керанғардарға 6 оңғадылы яғынға Жукуска аэропортын пресс ұлыс патыттан Сарғылана Сандар қойлақ тағыста. Онтын 6 оңтан үйе яғынақтарға тыңағынақ керсе, Томпаттан Евдекияне Устроева, онна Айталина Сафронова кердігер болла. Қайдық бәрін бірінің қаяқ бұнайден қана кел бүті, қаянда қайықтақ бұн. Коллегаларым дағаны, доғытырым, ұтыстырым дағаны қаянда қайықтақ қаде мотивация бер бүттірі, олген қайдық кендері бүттіларын түйен беріқ бүнай. Әр жоңға сәтті оңғатлы яғынға бігеге бері дәлі ақпет Евгений Лугинов тәңнағын бұл бата. Асқолам тоғыра, олған классыр тоғыра әтчілі бітім, мастар дүйінен емін әтчілі бітім. Онна, білген де, қаддар, олға дұлған барды, ұғығында, әтім барды, халы бұры үйтер болан қалды. Бәнді сойдым, әтімді сойды, дұғамды сойды. Бұранды күдік бейқа бейін болтырар, онна, одыңғы бұл бұта меншуе күдік, бейқа бұл Виктор Дакалдав, Тенеградскай, Протопова күдік, Орталығыр бұл бұта шығай дейін тәбін. Білістіқ пенстағат эксивіттері Андрейді Европа қойлақтыра ғарды әтілер. Нюргияна Егорова, Павел Пахомов, Саха телевидениеті, Джокускай.